الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. O de Alla ti galla komo. O salli fare sennen kamma a di sahabani a di dunkoni. A di sere su be yaxe diyama wundiyen kota. Allahu Taala nga no su kappa annabi jama. Alla ga no yangoni ɲampana. Alla ga no suturni. Alla ga no hammini jarana. Soro be ni ge do muru a pelinga ku bito i ga mo kita. Sugule ɲampumo kamma. O de Alla ɲago da xasu danga yuruwe. O de Alla ɲago da xasu danga maxa gemme ya rabbal alamin. Ya Allahu, ya Karim, ya Mannan. Fo be ni ga dina burun bagandi ni nafaqa fi sabilillah, o de Alla ɲaga subhana, Alla ga ni ragana, ŋanni surungeni fo be ni xa duwa ŋungeni. O de Allahu Taala ɲaga subhanahu wa taala, Alla ga ne gollu ku su suragana, o da xasu da ni wara mawazinu hasanatinga yawmal qiyama, ti Alla kallanka gunda tunka. Alla komo, o fay bire be noxo ŋa toxo ɲani nanti hayatu duniya, nanti duna bire. Duna bire, Allahu Taala nde duna taga jarabiyen kaɲen. Ke ɲani lendun be ŋa na ri duna yimma. A ga xaru fana, manxan fana be deberini a xarunuya. Duna fanke ŋa na ke ti remme ke. Tuwanon ti yaxare ŋa na jidi dimma be. Ken bire a ga jalan xote. A ga lixiyen ŋa, a ga tampiyen ŋa. A ga na jidi fanko filli ya lini. Arjanna fanke ɲani saxe ke ragana. A ga yayini tey, a na mungu de jala ke tampiyen da xoten ŋa. A ga na remme ke sonko xannen mugu, manda remmen xaru xannen mugu, a kilun na taxu. Nan ken bire xa remme sumpu kancemme kuti. Sarano yogoni na ko sifati kundunga na romun toxo, Alla ga hinneniya. Lemme ŋa duna fanke ke ga na kotuta. Ari xotan noxo ɲeyi. Ari jarabiyen noxo ɲeyi. Allahu Taala nde ke ɲa ko subhana. Nanti, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allahu tabaraka wa taala ti xeerin gobo. Allahu tabaraka wa taala xeerin gobo tunka xusuba Alla be kitte. Alla be gede kalle de bireye tega. A gido wara duna bireyen noxon ŋa. O ga kallen de bireyen naxa. Allahu Taala nde ɲa do manne, ليبلوكم. I no jarabi duna bireye key. أيكم أحسن عملا. Kollini sebiranga golli siren deberini. Kollini yaxe do annabiya, kollini golle ɲa Alla xanne maxa. Walma kollini simme do kallen ŋa. Na koy nanti, ko taŋirini bogun koren noxo. Ma dunanti toxini moxo bane baba. Duna maxa marsa, a maxa nene. Allahu tabaraka wa taala nde ke ɲa ko suratu Luqmani legeren noxon ŋa. A ti, يا أيها الناس اتقوا ربكم. Hadamarumu xasun kono xa tagandanan ŋa. Kingene Allahu tabaraka wa taala ŋa. Alla be ga sigi taxay gelli, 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 xa ga ɲi xa mani furaseni noxon ŋa. Maxa ga rini dunay, xa na ri taxen sera, xa na ri sikken sera, xa na ri tereyen sera. حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة. Ma Allahu Taala ŋa rini ke su ɲa dimma be an da ŋa. A ti, فلا تغرنكم الحياة الدنيا. Allahu Taala nti, اتقوا ربكم واخشوا يوما. Xankonu kotay kengen yawmal qiyama kotan ŋa. Kota be saragante fo sironi remmen ŋa. Remme galante fo sirono i saran ŋa. Allahu Taala ɲinan ŋa a kota tonɲani a riniya. Duna maxa xa marsa. Setane xa maxa xa marsa. An na maxa dunene tan kiteyen ŋa. Kiteye ke Alla dan jarabi teya. An xa maxa ɲixi duwa tan korintaxun da miskinaxun ŋa. Bal, Allahu tabaraka wa taala, a dan xa jarabi teya. Alla wo duna kinne sere, sere be Alla ga mulla, Alla ga nte sere be mulla. Alla wo duna kinne suya. Allahu Taala ŋa duna kinne sere, Alla ga sere be mulla, Alla ga nte sere be mulla. Xa Allahu Taala nte dinan kinne sere. Anti limanan kaxu kinne sere, illa ma ga nta ɲa sere be Allahu tabaraka wa taala, Alla ga mulla, Alla kuma. Ken ɲa ni Alla ga na i komen xanu, a na gollindini Alla n xibaare ɲa yi. Alla ga ni komen xanu, Alla ni komen jarabiniya. Wa hakada duna bireyen ni ken ɲa. Wuro yogo an ŋa xenxenan kilun taxunte. Xa wuro yogo suxuleyen ŋa ŋa hammi ŋa ŋa Alla nte xenxene. Kota yono ŋa an toxo ɲaana sula xeganti gana, xa kota yirna sunan bonondiniya. Fo kan na dube ken taxu duna birehen noxoni. Kota yono ŋa noxoye ŋa maxa an kitte ŋorante ɲani, Alla de xeerin su ɲaŋanda. Mais kota yono an ta kitte moxo tu de, wallah. Kota yo nan kilun taxunte ɲa nan koren noxo. Xa wuru yogoni no ŋa, an da ɲaxe ke xar xa yaxon nante gemme tellement jaribiye ŋa xa kamma kan noxo ŋa. Kota yo nan kilun taxunte ɲa na Allo Musa, xa kota yo no ŋa lemme yogo na ŋa lawuya ɲa xo ɲa yi. Wa hakada duniya. Kota yo no an ne sahan timmante ɲa yi, kota yo no an ne watte ɲa. Kudo na ke su gomundi, biranbe an ga na ɲi saha ŋa tinto Allahu Taala ŋa. Biranbe an ga na ɲi nowoye ŋa tinto Allahu Tabaraka wa Taala ŋa. Alla yan kati komen garantini, Alla yan katan kisina gan tangana Alla kuma. Hadamaren men na ɲa an ga ɲaana hinna na ɲa yi. An na ɲa an ga xeeri ɲa xa na kati Alla komo ŋa. Maxa ɲa hasidiya, a ma ɲa ŋa nan duna bonondiniya, a na lahara xa bonondiniya. Hasidaxu ma ɲa ŋa junubun ko xoro xoro ɲa ni Alla komo. Hasidaxu a ya ni junubu fana be a ga ɲa kammun ŋa, Alla n kutey fana be ga ɲa kammun ŋa. Ken ni kan hasidaxu. Biranbe o faaba Adam alayhi salam, Allahu Taala ŋa ti Iblisa na sujudun deberi. Aba wastakbaru, a di dunderaxun deberi, a bara manneni. Nema be ga Adam maxa, Alla geli tuwaxu be kino faaba Adam. Iblisa me dunŋe ti ken ɲa. A ɲa sababu ya, segoni baane noxo ŋa, a taxe bono, a golli siren su ɲa xafu ŋa Alla komo. A ɲa sababu ya hasidaxu ɲa ni Alla n kutey fana be xa ga ɲa ni ɲa ɲaxen kamma Alla komo. Naam, o faaba Adam ro mun pilli. Baane nde baane hasidaxu ya, Alla gida sadaxa laga ke xalle merege, a de raga a de keri. Alla n kutey fana be ga ɲa ɲa ɲaxen kamma ken xa sababu ni hasidaxu ɲa. Ken hasidaxu wa sababu ni, i gere annabi xa ta bakka Makka yi. Ken hasidaxu ya sababu ni, Yusuf i gere wutu na ro geden noxo ŋa, alayhim salam. Alla komo, kudan nan bire duna bire yen noxo, an nan tuma, an sondome ke labandi bakka hasidaxu ŋa. A waran kilo an ga na ke be kita ken nan xalle ɲi. An ga na ke be kita an xalle feti. A ri hadisi sebetinten ŋa annabi ga ko ŋa alayhi salatu wassalam. Bukhari do Muslimu noxo ŋa. Hadise ke gile gile ɲa ni. Ken ga ni annabi gede soro sikki xisan ko ŋo da. Kun ga ni Bani Israilan ko ŋa. Baane ni finkinte ɲa ni. Baane ŋa aywa ken ni sere ya safi ɲa ni. Kittundoromu kusu kuti kutiniya. Baanen xa ni sere ya yi, fite ɲa ni ma yintin jokke ɲa ni yinte sunte toxini fete ŋa. Ma Allahu Taala nde ku jarabi ti watte ɲa. Ma nde ku Alla yi jarabi yogo sakkan kamma. A de ɲa do mana ya Allahu Taala ɲa ni tu. Mais an ga na dunŋe tey Alla na ri bogono kunkina ŋa. Alla de manne ɲa ku jarabiyen palle. Ku soro sikki xadi, Allahu Taala ɲille malaikan ne ɲa walla kattiya ni duɲa hadamaren sawura, na li katti finkinten ŋa, manne hammina ŋa duna, miskina xunŋe ŋa, ke watte be gi ŋa, ne Alla ɲaga ganne bakki ŋa finki ke. Finki ke be gey, a ga kebe mulla tammise, a de Alla ɲaga ke ŋa, a da ŋa, a de kiney, a de maranden joppate. A de banen xatirindi ken ga ni safinde feye ŋa yi. A ga de Alla, a ti a na Alla ɲagira watte be giya, a na ke safi be giya, soronŋe ɲeqiya, soronŋe latono bakiya. A de Alla ɲaga Allahu Taala nde watte ke be gey. A ga kebe mulla gelli tammiso ŋa xadi, a de ke muru Allahu Taala maxa. Alla de ɲaŋe ke xada ŋa xadi, watten selle a ɲa banna ŋa. Kebe xa geni xadi, yinten abrasu ŋen kebe yinten ga kuti kutini bakke xadi, yinten me ganta fete ŋa xadi, Alla ɲaga da ŋa xadi. A de ke ŋa te be gey, na ɲille nema ɲana da ŋa haju ŋa tammiso be. Allah komo, Alla di jarabi teya. Sino danginto falle. Allahu tabaraka wa taala, a de ke malaikan bani wararni, a di dunya finkinte ke la hala, a de katti finkinte ŋa a ta da ŋa. Finkinte ɲa ni ŋa, an te hinne ni ŋa an ni ndema ba. A daga katti ke xa nanti safinte ɲa ni ŋa, a daga katti ke xa nanti yintin xibare ɲa ni ŋa, ke wa be su ga ɲi la hala be, Alla de be su simmandi tey na malaikan ne ke wara a la hala ŋa. A gari katti safinte ke wo, a da kebe yintin xibare ŋa yi, ken bire neman su yi maxa, Allahu Taala gida fo su muru Alla maxa, Alla da ɲaŋi da, xa i ɲa Alla da fisiri ŋalle. Malaikan ni kutu, an te hinne ni ŋa ba, an na ɲogon bane kini ŋa, manna na bane kini ŋa, kudo ŋa ne tere kille ɲa, tere yella te ɲa ni da, Alla di jarabi ya, hadamaren me fe malaikan ne ɲa ni, ku fisiri ŋallu de manne ko. I ta da ŋa ay, malaikan ne ta da an ke me ɲi kundu ay daru ba. Ke watte me ɲan ke ɲa Alla gidan sellandi ba. Allahu Taala ngede ke nema ɲenganda ŋa, gede ke tamisa ngore kina ŋa, ma ɲe, ma ke ɲogo ngore, ma gede ke na ngore kina ŋa ba. I da sunna kari telle ku soro filli. I ti ay, o de kita xeye ɲa, ke nabure be gi maxa, koy Qaruna gede ko ɲimme tuwaxu ɲa de kini ŋa. I di du dam i me nema ɲillandi katti Alla, i de ɲa i me ya xalle Alla komo. Ke ɲa no o sere gebe xa bireyen pay ke la hala ya i lenki Alla komo. I mungu, malaikan ne, i me dunŋe adiyamana, i me dunŋe hinnene, na i malaikan ne ke di du wara a la hala ɲimme ya yi. A ga ti gelli, xa gire ko moxo be, Allahu Taala nga na xa ɲaana kundun ŋa. I su yille watte ke di raga xadi, i su yille miskina, ma finkinte ke. A ga ro kati tonŋu ɲa ni, n ke ɲi finkintaxu ɲa yi daaru, n ke ɲi kori ɲa yi, n ke ɲi miskinaxu ɲa yi, n ke ɲi lixiyen noxo ɲa. Xa Alla hinni ŋa de watte ke jara. Nema su gi maxa lenki. وما بكم من نعمة فمن الله. A su giri Alla ya. An ga tambi sebe mulla wutanda n daga a duwa danŋa. A toxi sahantimmanten noxo ŋa, a tambi sangoren xa toxa maxa. Me ku filli xallen boga maxa. Manneni, i ti nema ŋa na ɲa maxa, an na nema laga, an na tanga, an na korositi Alla n kufe ɲa. لئن شكرتم لأزيدنكم. Xa ga ni n ke Alla kufa nema ni na fo ke fe xa danŋa. Xa ga ni n ke Alla fisirin ŋa laxu, إن عذابي لشديد. N ke Allahu Taala la jaban bure bure ɲa ni. Ke xisa n di dufondi ya kundu, mana be n ga mulla na konda. Daaru an ɲi birene birantaxu ke noxo ŋa. Ke ɲa ni Allahu Taala n ga da Nabi me haqqile ɲankandi. A ga tini, ألم يجدك يتيما فآوى. A ga ra Nabi Alla timaxun ko ŋa da. A falla ra ko sora ke legere. فأما اليتيم فلا تقهر. Maxa a la time lixi. Maxa wara ga simmene di faban kalle. Maxa ro fuyi a ga lante deberini. Maxa wara ga tampini. A ri ken ko Annabi da sallallahu alayhi wa sallam. Na koyinen ti daaru Annabi dangi xota ɲa yi. Annabi dangi jarebiye ɲa. Annabi dangi lixiye ɲa la timaxu. A yetu. A ga na la time wara maxa dunŋa ga tampini ke ta. Naam. Man pay sefene a ɲa danŋa. Daaru an ɲi kammaxu. Nema be ga maxa lenki, daaru an ɲi kammaxu, daaru an ɲi kompe, kompe me ɲan toxo yimme. Daaru an ɲi wuyini soro ɲa kamma i dingirani ŋa. Daaru an ɲi yanqana luwaye ɲa yi. Daaru sentandanŋa xar na yaraxate kita sakketi ɲaxame. Me lenki an ne kammaxu, Alla de nema ɲa n danŋa lenki. Kompe kani ɲa nan toxo ŋa, wuyino xuni ɲa nan toxo ŋa. Alla de senɲe ŋa n danŋa, birari su ga na di ŋa n da an ŋe xobono. Walakin amma tunan ta Alla da n jarebiya, an ne manne kitanga ko ŋa Alla da. An ga na me xibare mugu nanti sere wuyino xunta maxa, an na simme do an daruwa, an na kutu hinnana kama. Bawni yogoni xa hinna ŋa ya. Baba, an ɲi kammaxu daaru, daaru kay time ɲa maxa. Daaru an ɲi xota ɲa yi, i ni 10 euros, 5 euros ne ɲa wutu gi kinna ŋa. Daaru an ɲi lixiye ɲa, i da n dema ya. Mais pourquoi pas lenki Alla ga de nema ɲa n da, an ke mungu de ke su wa. A ya n da n panka ɲa ni. A me dalla yimme an ga ɲi la hala ke be, an ɲi me ɲa xala. Mais lenki an ga de place lamane kita, an ga de daraja lamane kita, soron ga da ŋutu kammu ŋa, an mungu da n daruwa an ga ni sere be. An te yille ne falle an nan simme. Alla be ga do ku jarebi a ga yilli sageni moxo ŋa. Ken Allahu Taala ŋuno xarsari Alla la yanqa jarebini. Neman ni jarebiye ɲa, miskinaxun ni jarebiye ɲa. وهكذا حياة الدنيا. An na ɲa hinnana, an na ɲa seberana. Ken ɲa ni o ku sasa la hala. Sakito kulle munu. O n da fonne kitata. O n da toxolamane kitata. O na mungu de o daruya. La. Kite na maxa mungundi de daru. Kite na maxa mungundi de daruwa. An ga ɲi moxo be an ɲi me Alla halanto, an ɲi miskinaxun noxo ɲa, an ga na miskina mugu, an ga tu miskinaxun ŋa ni kebe. Amma kara, an paba kara nan tugunne ɲa toxo, an ga tu nanti faban kalle, a di saxan kalle ŋa kebe ɲa na yonki ŋa. An ga na saxan kallano xibare mugu, an ga na faban kallano xibare mugu, an simme ɲankandini. An ne xota ɲa yi, xaran na lo gunne ŋa, an ga daga moxo be an ɲi me yetu, an lo tampiyen de lixiyen noxo ɲa, an ga ɲi birene miskinaxu be an ga tu, mais sasa ɲa fay villa noxo, an ɲa fay wurunu wuru foni noxo ŋa, ken na laga nan xawana an ga ju an na ti alhamdulillah, Alla be ga de ke nema be kini ŋa, na simme darun xa ga ɲi moxo be, soro be ni ga kundu ŋa ni xa dema, وهكذا. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Alla wu kemen demana, kome be ga na ɲa ŋa Alla komo ɲa demana, an ga simmene dan daruwa. Ke ya no ku sasa n bireyen noxo ŋa, o mungu de daru be ɲi moxo be. Xari be ga na siro an da nan londi gunne ŋa, fisiri ŋalli fana be ga ŋa ken ɲa ni, xonne fana be ga kitana ŋa ken ɲa ni. An ta xa mullande ken na me wori. لا حول ولا قوة إلا بالله. Walakin an me ɲi kunduya. An daru me ɲi kunduya. La wallah. Daru an ɲi moxo yogo yi. Maxa mungu de ken ŋa. Alla yande ke nema su ɲa ŋa n da xoy ku xisange ko moxo be. Xa hinna Alla komo ŋa, Alla na hinna hay. Nema be ga maxa n xalle fe a xalifa ŋa ya wallah. وما بكم من نعمة فمن الله. Nema su ga an maxa su giri Alla ya. Yonkin saha giri Alla ya, subhana. Na bure be ga maxa giri Alla. An ga golli na giri Alla ya. Arjixe a giri Alla ya. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Maxa ya da maxa dunene. Maxa dutu dan kite yembaten ŋa. Maxa ti seyinda ŋa lenki. La wallah. An te xumbene to a ga ɲi moxo be. Bawni dara ɲi me me ɲi kundu. Alla komo ku xisani koŋino da no wajuwa. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ga xisani be koŋo da. A ti Allahu Taala ɲampa yaxare maxa derondi arjanna hinne wulle ɲi. A di a gede yimme fe, wandi gedi soxonte ɲa ni, a ke mini a fogu, a di wulle mini nda Alla yampa maxa dero arjanna. Sere be ga na hinne hadamaren bane yonkina kisi xa. Sere be ga na hadamaren bane suturi xa. Sere be ga na hadamaren bane orna situga xa. Sere be ga na xota bogu hadamaren bane xa yi. Allahu Taala n xa na xota ɲa bakken kamma duna a di yawmal qiyama. Xa maxa mungu de, maxa du marsa tan kiteyen ŋa. Kite ke law bonna maxa. Ku ga jarabi ban xala sagena na ɲame kamma. Alla ga no gollu lagarandi, wara mawazinu hasanati ŋa yawmal qiyama. Ke a ɲo maxa lenki nasiha, conseil kati be su ya, saxa sira do faba sire xala ga misalle so. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.